Choyamba. But now I think she's a former First Lady. Ulemba First Lady, Professor Peter Mutharika ulemwanu. Ulemba Right Honorable Jenny Ansa SC, Vice President of the Republic of Malawi. Ulemba Right Honorable Enoch Jihana, Second Vice President of the Republic of Malawi. Ulemba a Chairman, Mulhako ALhomwe, Bamba Mutaha Mburuka ulemwanu. Ulemba Paramount Chief Kadoya, the Paramount Chief Kyungu, Gomani, Mbela, Chipamaembe, Nafumon, Semuri Pano, Comanso Mafuma Kumozambigo, Se ulemwanu. Ulemba Mamisa Mulipano, Makamaka Honorable George Aponda, Chifua the constituency yao, Del ulemwanu. Ulemba ma MP Asopano Mlima Sankido ulemwanu. Dima Councilor Asopano ulemwanu. Comanso ulemu. Todos tabula pano ulemwanu. Ngati ndayola munthu mmodzi mundikhululukire, koma onse oyena kulanda ulemu wanu. Ine ndi osangalala kwambiri lero kubwera kuno ku Mulhako kuti ticheze pang'ono, komanso kuti ulemu kwa kudandaula kuti chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chili kuno ku Malawi. Koma chimanga chimene amachibisa all this time, amabisa chimanga anthu khala njala, amabisa kuti mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye tsopano atona kuita ula chimanga kwina kwace ndakuna kuti atala kwa ife tikagula chimanga chimene sinakudziwa kuti muno munali chimanga chinali kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, eh? Tisabamuganiza kwacha nthawi yonse ya makobi nthawi zinatiziganizira anthu anu. I think for somebody to accuse me of ordering maize from outside when there was maize here and they had it, the highest form of utter nonsense. Salesmen, choncho zachimanga. So this time, mkamali pelekeza kumati njala adali ndikuuza kuti njala itakosa chwera pa apera next week. Ine ndikaongeza zimachilika ndipo ndikachiza zimaonjezedwa. So I do what I promise and I promise what I do. Chachwi ndosanga kambiri kubwera kuno mwambo uno ndi tokoze abalanga kuno ku ALhomwe belt chamavota amene munandipasa mavoto ambiri kwambiri ndikuizima kwambiri mupitirize zimenezo. Komanso nditokoze mitundu yonse Malawi maligino onse ifo khanda ALhomwe khasena ayawo atumbuka khanda ngone khanda atonga
alambya onse achewa onse anandibona ine popanda chisankho onse anabona chonje ndifamuziwe kuti ine sinasankhidwa ndi mtundu umodzi ayi ndasankhidwa ndi mitundu yonse muno Malawi. Choncho ineyo ndithandiza mitundu yonse mosasankha to the extent that I'm able to do so. Mukuyankhula behind my back ndikumva zimene zikuyankhulidwa munipase mpata pang'ono ndiyesese kukonza dziko lino. United inherit a very difficult situation. And mukuziwa how bad things are. Having been inside for 2 weeks, ndikuziwa how bad things are. Things are very, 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 very bad. Extremely bad. Then you remember one day, when the pastor support, it's like they demand so much from me at this point, because I don't have the capacity to give things to everybody, nor do I have the capacity to give a job to everybody at this particular point, because the job list is very limited. So bear with me. I'm doing my best, and I'll try to be fair to everybody as I always do. So, chachitatu ndithokoze Mulungu kuti takumananso chaka chino after 1 year. Ena tinali nawo last year safika kuno ku 2025. Ambuye anatenga kwa hivyo tithokoze kwambiri kuti Ambuye atisunga to celebrate 2025 ikuti dziko kwambiri titamande Mulungu. Choncho tikhale anthu achikhulupiriro, anthu okondana konse kuno kulomebeo tikondane onse komanso tikonde mitundu ina imene sikulomebeo tikondane ndi anthu onse amuno Malawi. Chifukwa tonse ndi Malawi. Monga anaka muzipanda kuti palibe mlomwe chewa mtumbuka kapena ngoni pali Malawi. Choncho chikachika choncho magazi atuka abantu ofira ndi Malawi blood sipakhalanso magazi amakawa osiyana ndiye choncho koma nje zopinani zabwino koma kungatheke kuti kapena atipase mpata pang'ono kuti ndimalize kuyankhula. Singati kuyankhula pamene anthu akupina. Ndikudziwa kuti mukusangalala kwambiri ndimene ndikuyankhula koma mundikire pang'ono zikomo kwambiri. Zikomo. Ndiye tikhala anthu okondana ife tonse kwa mitundu osiyana tikakukandana komanso tiyambe kugwira ntchito kwambiri osachedwa pa tipeza fetereza. Ndiye ndikupempha Malawi kuti mvula ikabwera Mulanje fetereza tonse tilime mwamphamvu kwambiri kuti chachamanso pasakhale njala komanso makolo kuyambira January 1st school fees, secondary school, primary school zikhala zaulere.
Koma. Sirifuna kujoma ku school, kukawa kachaso, osabila ku school ai. Mukatero, titana. And I mean it. Komasa makolo, ma physical aulere, by the excuse kunilebe school fee. In the Kadapis of Musbena Baje, Pai makolo, kwa mwana ibaya afsa bao, sabre ku school, you would be so, titana kambi. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singabile pasogolo. Without education, zikono singabile pasogolo ai. Chajo tonse libizane, plako sokolo, apunzisinso, mesese kwa mbili. Next time, sinifuna kuli pa MSC kupamba nantu 55% dumanya dira. I'm sorry. Mulhako, it's in the blood, the DVB. As I say, Shilifra Kujoma, we think on the Pillar Sogolo, John Joron Sabri, and men who the Mangasico, you know, we think on the Pillar Sogolo. The men who for a Gambi, we please, Kuti, God is kind of winner. Nka collaborate jama kapala fedeza. Nimukani mai kuguisa kena ka kenso mukusunga. Kuchankuja. Mutenge mezo mugre fedeza. Muka self sustaining. Osaka welfare every year. That was not the idea. Some plasmens, right? John, different responsibility, different discipline, and then I carry responsible with the Mono. We carry responsible, she be about for go. The man do Funaku, Unias Menezo, Kuma, Somangana Nakai, Nana Kuti, inauguration Paja. Tisente maganizo watu mindset is akudi sititeka nime tikubesa pansi kule uja kulinda ndani akuta kaenda na meneuja. When somebody doing some good, you want to bring him down. When you akwa akaenda nyeuja singa take the management, singa take zima take out. Hey, Wina wakonkuno kumako beo duko, right? Amana kodi APM ukaprenti singa take over my dead body. That take out way. De manyazi Jimao Ameno and you go to Zombi. We have that I know say, you come on, Chacha Mawa, you come on,